Pasusut indik. Kunci lah. Kunci, ya. Kunci nak di tengah nih. Kunci nak di tengah. Itu. Tengah, kita buka nih. Dah. Kena. Singkat ya. Iki jalane. Ini kunci sih. Iki jalane mereka. Ini mau kecekan. Hah? Ini mau kecekan. Wun nih, betul tuh. Em nih. Teko nih luka aja kak ya. Boleh ya? Itu kunci nih. Yang kunci nih. Iya, iya. Keterane nih. Alih dengan kunci terus nih. Yang baca ayat. Oh, itu baca gitu.